firme nafatin Fretilin, só ha'u mate, maka husi Fretilin. Ne'e jura ha'u-nia vida. Entaun, buka ne'ebé. Agora, média sira ne'ebé maka horisehik mosu, ita-boot sira haree, ne'e uma lisan, la'ós lima-lima. Ne'e uma lisan. Ne'e liberdade hanoin sira-nian. Ne'e reprezenta uma lisan. Mas ha'u sei deside buat ida. Tanba ha'u yang superiór. Ha'u-nia superiór mak prezidente partidu, sekretáriu jerál partidu. Sira-ne'e bá hamutuk halo konferénsia hodi hili ha'u sai responsavel Fretilin iha Ermera. Tanba ne'e bainhira atu husik Fretilin ha'u tenke mai konsulta. Ha'u-nia diresaun na'in-rua, lideransa na'in-rua ne'e aseita, oke, ha'u sai, mas ha'u la kontra Fretilin. Militante Fretilin nafatin ida-ne'e sein ema ida, sein rezerva ema ida atu hasai militante sei. Ne'e só ha'u mate. Bainhira ha'u mate ona, fahe Fretilin ho ha'u. Ne'e problema internu partidu ne'e nian. Munisípiu ne'e maka mai husu ajuda ba ha'u-nia lideransa, lideransa na'in-rua. Ohin ha'u hasoru ona prezidente, sekretáriu jerál sei Oekusi, pode ser segunda, ou kuandu regresu husi Oekusi mai ha'u sei hasoru. Ida-ne'e ha'u-nia lideransa. Ne'e atu to'o momentu ha'u mate mós ne'e mate tanba lideransa. Tanba ne'e mak denúnsia ba públiku katak lima-lima seidauk sees Fretilin. Só mate 26. Tanba ida-ne'e de'it, ha'u hakarak fó-hatene ba ita média, para tarde. Obrigadu. Hanesan foin kamarada lima-lima hato'o ona ba nia, hato'o ona ba ita-boot sira. Ha'u hakarak atu dehan tan katak kamarada lima-lima hametin ninia konviksaun polítika iha kedas tempu ida ne'ebé Nino Konis Santana sei moris i mai hela iha Ermera. Iha altura ida-ne'ebá, Nino Konis Santana fó hela nia pasta ki'ikoan ida ba lima-lima, maka kaer hela bá servisu iha fatin ne'ebé-ne'ebé de'it, só hatete hela nia mak kamarada lima-lima mak kaer nia bandeira, ou ninia be pasta oan. I nia rekomenda ba kamarada lima-lima atu labele loke nia pasta oan ne'e, nein ema ida labele loke. To'o ikus nia na'in rasik mak loke pasta ida-ne'e, afinál bandeira Fretilin mak iha laran. Hodi ida-ne'e kedas maka hametin kamarada lima-lima ninia konviksaun polítika ba Fretilin iha tempu ida ne'ebé maka ne'e sei iha susar nia laran, iha perigu nia laran, iha rezisténsia ida ne'ebá. Husi iha ne'ebá mai, prontu ne'e to'o funu ne'e hotu. I funu ne'e hotu, Partidu Fretilin reorganiza fila fali nia an, kamarada lima-lima prontu ne'e sai koordenadór husi munisípiu Ermera nian hamutuk ho kamarada sira seluk. Infelizmente to'o ikus nia hetan moras, i entaun nia labele halo atividade partidu nian hotu-hotu. Nia delega atividade servisu ba ninia vise, primeiru vise koordenadór para atu hala'o atividades balu. I delega atividades signifika katak fó de'it servisu ba ninia vise koordenadór para atu halo, maibé kamarada lima-lima kontinua nafatin koordenadór husi estrutura munisípiu Ermera ninian nafatin. Ne'e ida-ne'e mak hatete. Agora pontu ida seluk mak ohin kamarada hatete, buat ida ne'ebé serimónia ida ne'ebé mak halo iha ne'ebá ne'e, ne'e ba uma-lisan ninian. Uma-lisan, klaru ke kamarada lima-lima nia uma-lisan. Nia labele nega, maibé ida-ne'e prosesu ida ke ketak ida. La iha relasaun ho be partidu nian, ho polítika nian. Ne'e la iha relasaun ho ida-ne'e. Às vezes até prontu ita hakarak atu, ema balu hakarak atu hasai konkluzaun ida dehan katak be, já que nia oan-mane iha ne'ebá ona, prontu nia inan-aman mós hanesan ne'e hotu. Não é bem assim. Ita labele hasai konkluzaun ida hanesan ne'e. Ne'e la di'ak ida. É presizu ita tuur hamutuk para atu hatete ba malu hanesan lima-lima mai ko'alia diretamente ba ha'u, buat sira-ne'e hotu ne'e la akontese hanesan ne'e. Até porque nia oan-mane mós prontu ne'e. Nia oan-mane ne'e, nia oan-mane tenke tuir konviksaun ida ne'ebé mak hanesan ohin ha'u ko'alia uluk ne'e. Iha tempu ida rezisténsia ne'e hamutuk ho Konis Santana, iha Ermera nian. Tenke forma hotu husi ne'ebá. Se bem que nia servisu hanesan tékniku iha be governu nian, la signifika dehan katak nia mós be, nia la onra ninia istória ida ne'ebé maka uluk nia halo iha be tempu rezisténsia nian. Tanba ne'e maka prontu ha'u hakarak atu hatete ba kamarada sira hotu, liuhusi be média, RTM, liuhusi mós be ita-nia média husi bankada nian, para atu fó-hatene ba kamarada sira hotu-hotu, para atu bele hakmatek, lalika foti tan dúvidas ne'e oioin, hasoru ita-nia kamarada Lima Lima, hasoru ita-nia estrutura, iha ne'ebá, iha diferensa ki'ikoan oin, ke ita buka tempu para atu bele rezolve. Lalika halo ne'e, halo buat ne'e sai boot, ke ema seluk bele aproveita para depois atu bele fahe liután ita, atu estraga liután ita. Tanba ne'e maka ha'u apela ba hotu-hotu para atu hakmatek, i hein to'o pontu to'o loron ida ita sei tuur hamutuk para atu ultrapasa situasaun ida-ne'e. Obrigadu.